Tunia hin lunggel neo khat hin sei ing katin, chu lunggel neo kasei ding chu hile. Tua hi Tangkhul ho hin aphat sina numei hen lang apasal hijongle, eiho umna, eiho chenna hi video ahilou le camera in akap doh doh jeng u ahiuvin na, hijeh chun tua hung hi Leilon lang hi akap kap ding, video ho akap kap ding, hijeh chun tua hi ikiven phat u ahiuvin, ijo teng le thakhat phuna kigin lou kah a ibol kit sang uva tua hi kigingsa deimun um itiuvin, gal lai ahin, gal lai a hi kigingsa deimun um ngai ahin na. Akoi akoi jong la mipi hita ahilou le akoi hita ve ta, kigingsa deimun hi um phat ahitan, hitia hi mo um thim phat ahitapon, eiho a dinga lungmon lhamon a hung hi tou thei kihitapon, vale thei kihitapon, hijeh chun eiho kigingsa deimun um itiuvin, ijo teng le tua isopi ho, in ho kihal ho hung hi chong hi, laiya kona lesson ikipeh diu hin tin, laiya kona hin chihtheina nei u tiuvin, akit anung aban hitobanga hi Tangkhul ten eibol theilouna diuvin hoitah in kigingsan um utin, planning san um utiuvin. Ijo teng le kigin lou kha a ithi iman kit sang un, in le lou kihal kit sang uva hitobang ho hi umlouna dingin hoitah in kigingsan um ute kiti chu kanampi mipite koma kahin seinom in, kahin temnom in ahi. Chuban le tu chunga athi ho, in kihal ho chu social media khun ve leu chun, ahilou le Facebook dunga khun ve leu chun, milong kiti gimnam phot khun ajou anal ngen changin eingoh uvin, amaho le amaho kithat tu ahiuvin, amaho le amaho in kihal tu ahiuve tia hi jou le nanga ikingoh nau chipa hi kagel a le kapunat ahin na. Kei Facebook dunga hung khun Kol paovin hung kaseiyin, chuban le Nagamese paovin hung kaseiyin. English pao a sei ding tile English akithep lou jeh chun, English hi dei banga akitho thei lou jeh chun, kasei thei pon, hijeh chun English hedom, English them deu hon hitobanga jou le nal a thu eikingoh nau hi khat in hin reply bol le pha kasah ahi na. Eiho hi itiham social media hen lang media lah a hung ihat pouvin, press lah a hung ihat pouvin. Hiche jeh a mi ho hi ve leu chun press ho ahilou social media hat dan dan u na, ajou anal ahilou le thil dang dang a eihet jeng u ahiuvin. Tu chunga thi ho chu asei kit un, nangho le nangho kikap tu nahiuvin, nangho mama tha nahiuve tia jou le nal a eikingoh kit nalai. Chuchan geiya chu min eingoh. Ahile khat le ho loi chun ipi sei kit tam tile, electric shock um jeh a, a in le lou kihal le electric shock jeh a athi ho thi ahi tia nasa na eingoh nalai ahiuvin. Hiche banga, hichan geiya chu min eingoh uva hin inla eihon imacha reply na umlou, amaho chunga lethuhna umlou ahin. Hijeh chun gal meithal choi a kap bep khu gal kap ahipoi na. Social media hapi a ipan uva, social media lang sei thei chan isei uva, pan thei chan ipan uva le meithal kap sanga hat jo ahi na. Hijeh chun eihon min thu asei a le hoitah in support jiu tin mo. Hoitah in kidemtona ahilou le kithiptona mathah pou tin. Eiho hi kidop dan ikithem pouvin, kisot dan ikithem pouvin. Khat in thudih asei a le ama chu dop sang tah dop sang ding ahin. Eihon dop mala alen thil khat min, mi khat in apha ding thil ibol uva le adem loi, anung khen loi ium jin ta hitan geiya chu Kuki chate tobang chu ihi nalai uvin na, kitho theilou te ihi nalai uvin. Hiche jeh a mi noise, mi musit kichang ahi ti jong leng kajou kasei khel lou ding ahi na. Tuni chan a hin ve leu chun koi ham ikisut tosot u, koi ham ama chu tia itosot nau la um khalou na. Khat in abol phat pa chu la itile ama chu kijep thu thei em, itile ama chu kabol chah thei dem, itile ama chu kadem thei em ti ahi mathah ahiuvin. Eiho hi, tuni chan a hin kitosot dan hi ithem pouvin, chuban le kithokhom dan hi ithem pouvin. Mi bang kison them u tiuvin, kitosot thei leu hen. Tuni a hi, hiche Tangkhul ho mai mai hin eiho eisuboi thei lou diu, eimusit thei lou ding ahi. Hichan geiya chu min eibol ahi, hiche jong hi kigeldohna, khahdohna nei talou hen pha mama ding ahin. Na tuni chan in, eiho hi, iti ti loina avu lou tiu ham tobang khu bep seu ahiuvin na, punat umin. Kitosot dan them u tiuvin, khat kingailu tah in umkhom u tiuvin, kingailu tah in chengkhom u tiuvin, kinah kibau hi bol bol tapou tiuvin, inampi sung ahilou le, nampi sut ding hatong in tong jo taute kati chu ka nampi pi ho koma kan sei nom hi e. Ahi tuni video ka sem doh te chu hichan chu tan tin, update um le khan update jing pe ding hin. Ading in hichan hi chai tan, phat dang kit dang la kimu to khom bon nam se tauvin o guys.